kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur sehken kami ku adepenNdu Bapa, tetap itemanindu kami seh bas rumahNdu si badia enda pe kami lit i bas keriahen ukur ras kejuah-juahen. Dage Bapa, ate kami erban kebaktin, Kam si nemani kebaktin kami, Kam si masu-masusa, Kam si mereken kesempaten gelah dahiken kami dahin e mehuli, terpuji gelarNdu si badia. Bage pe kami kerina si muat bagin, baik song leader, organis, bage pe tim video, Kam si masu-masusa, gelah banci erdalan alu mehuli, terpuji gelarNdu si badia. Bage pe ertoto kami secara khusus kemahenNdu diaken kami sebagai liturgis, si mimpin kebaktin enda, tetap pasu-pasu Kam, persikapen si enggo banna gelah banci dahikenna dahin e alu mehuli, terpuji gelarNdu si badia. Terlebih-lebih pendeta kami si nehken kataNdu, pasu-pasuNdu persikapenna, pasu-pasuNdu ia i bas ndahiken dahin si enggo ampeken man bana. KesahNdu si Badia erdahin, gelah banci sehkenna kataNdu, banci iangkai kami, pakeken kami bas kegeluhen kami tep-tep wari. Dage Bapa, kebaktin kami benar-benar seh pendungina. Isehken kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Tuhan si mpematang kegeluhen kami. Amin. Salom, selamat wari Minggu man banta kerina ngawan perpulungen GBKP kilometer 7, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus. Majelis Runggun mengataken mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. Seh i bas paksa enda, maka langa kita banci beribadah i bas gerejanta, maka kita beribadah i bas jabunta sekalak-sekalak. Tapi labo e erbahanca kurang keriahen ukurta i bas muji ras nembah man Tuhan. Tetap kita ertoto man Tuhan, gelah ipegegehina kita kerina, ras mari tetap siikuti protokol kesehatan, sijaga jarak, tetap sipake masker adi kita ndarat i rumah nari. Jaga kebersihenta. Mari tetap sitotoken kerina ngawan perpulungen Tuhan i bas GBKP kilometer 7 enda, gelah tetap megegeh, terlebih ngawan perpulungen si lit i bas sakit, bage pe keluarga kekelengenta si enggo leben ngadap man Tuhan i bas piga-piga wari si enggo lepas, gelah megegeh ia, janah ibereken Tuhan penghiburen. Momo runggunta banci sinin i bas WA si enggo isehken sekretaris runggun gerejanta. Bengket me kita ku bas kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perawatan Inventaris Gereja. Peralatan rumah pertoton e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerina keleng atena, sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kinirsadanta, sekaligus jadi alatta guna naksiken kekelengen ate Dibata. Si jadi renung-renungenta i bas kebaktin enda emkap. Enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapan i bas rumah pertoton, subuk i bas kebaktin bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapi alu kepentaren jagai peralatan rumah pertoton. Mari ras kita rende i bas kitab ende-endenta, ipandu song leader ras organis. Kudahi rumah persembahen, segelah aku jumpa Tuhan, ban Ia sumbul keriahen, enggo bere Bage mbiar anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. I bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar Yesus Kristus si erngena ate nandangi kalak si mpebadiaken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mbabai guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage iterusken kami me mpekena tembok e, janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna, sabap ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Nehemia 4 ayat 6. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Mari sura puji Tuhan, ende-enden meriah. O surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. Mari sura puji Tuhan alu ukur ras tendinta, sabap Kam mehuli kap, o Dibata. Pulahindu aku i bas kiniseran doni enda. Kupuji Tuhan, haleluya. La erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. Kinata perpulungen i bas mpekena-kena Rumah Pertoton. Tuhan, Kam si mada gereja, idilona kita ikut muat bagin jaga Rumah Pertotonna, gelah kehadiren Rumah Pertoton tetap jadi saksi kerna kerehen ras keleng ate Dibata i doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, kuga nge ketutusenta selaku kalak si ipercayaken Dibata guna engkelengi Rumah Pertoton? Mari dage bengket kita ku bas paksa teneng. Guna ngakuken kelemahenta i adep-adepenNa, mari dage sipuji Tuhan ras kita rende. O Kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina terida merandal, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Maler melau meciho, mahan muas jadi muruh. Haleluya, haleluya. Api gurla la teralang, sekelewet jadi terang, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Padan Dibata kerna penemanina kempak kalak si mpekena-kena Rumah Pertoton. Turang dingen senina, nina Dibata man banta, enggo ibegina pertotonta, ipebadiakenna Rumah Pertoton enda, si enggo sipajekken kita man inganna arus isembah rasa lalap. Itatap dingen ikawalina rumah e katawari pe. Sipuji ka Tuhan arah Kitab Ende-endenta. Tersembah perlu i bas doni enda, edesken bingke bas kegeluhenta. Ersembah e pedah kata Dibata, pehaga Tuhan bas kegeluhenta. Gereja e me kula ni Tuhanta, ola cedaken bas lagu langkahta. Adi kin ia cedai gereja, Dibata pagi medesak kerina. Gundari seh kita pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Johanes 2 ayat 13 seh 17, katana bagenda. Jesus bengket ku Rumah Pertoton kalak Jahudi. Kenca wari raya Paskah kalak Jahudi enggo ndeher, lawes Jesus ku Jerusalem. I bas Rumah Pertoton idapetina kalak erminaga lembu, biri-biri ras ndarapati. Lit pe i je kalak kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si idandan i bas nali nari. Alu e iligasna gelah ndarat asuh-asuhen e kerina i bas Rumah Pertoton nari. subuk lembu, biri-biri. Itunggalingkenna meja-meja kalak si nukari duit, seh maka merap duitna e kerina. Man kalak si erbinaga nderapati nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e. Ola bahan rumah BapangKu jadi ingan erbinaga." Perbahan si e inget ajar-ajar, maka lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateku nandangi rumahNdu, ngutkut desken api." Terjeng jenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa si mulia, si erkeleng ate man kami kerina. IberekenNdu man kami kesempaten, lako tetap encidahken uga kami erkehamaten man baNdu, arah kami mpekena-kena rumah pertoton, gereja kami, ingan kami ersembah, si lit i tengah-tengah geluh kami. Janah anem gia i bas paksa pandemi si genduari ihadapi kami, la ngkurangi ukur kami lako tetap banci mpekena-kena rumah pertotonNdu. Sampati dage kami, Tuhan, kataNdu ialoken kami bas kebaktin enda, mpeteguhi ras tetap mpelimbarui kami. Meteruk ukur kami, sebab Yesus Kristus reh kami ku adep-adepenNdu si badia. Amin. Kata Dibata si jadi nats khotbahta i bas kebaktin Minggu 2 Agustus 2020, i tengah-tengah gerejata igelari Minggu Inventaris Gereja. 2 Kronika 24 ayat 1 seh 14. Iogeken kata enda. Joas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas suera si ngena ate Tuhan, kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemberahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La ndekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna mpekena rumah pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda pepulung duit, guna mpekena rumah pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken, tapi ipelaun-laun kalak Lewi. E maka ilebuhna Joyada, pemimpin kalak e, jenari nina, "Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rayat Juda ras Jerusalem nari, suera si itetapken Musa suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati kemah perjumpan e?" Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo ncedaken rumah pertoton, janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal. E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintu gerbang rumah pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda, gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa suruh-suruhen Dibata e, si tangtangna nai itetapken ipepulung i taneh si mesawang. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras pemimpin-pemimpinna. E maka ibabana pajakna jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawai istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras mewakili Imam si Mbelin, jenari iulihken peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Joyada man kalak si ertanggung jawab pehuli Rumah Pertoton e. Jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pehulisa. Kerina si erdahin e tutus. E maka Rumah Pertoton e enggo ka mulihken bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung Rumah Pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Joyada. Emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna Rumah Pertoton e. Si jenda kata Dibata. Jadi bahan khotbahta i bas minggu sendah. Mejuah-juah man banta kerina, salam hidup sehat. Tetap sikataken bujur man Tuhan i bas piga-piga paksa enggo silalui alu dem pengendesen, penalemen man Tuhan. Senina ras turang, i tengah pandemi, sada sisi mungkin sedikit menjadi sada pergumulan. Uga mpekena-kena Rumah Pertoton ningen e, adi ku gereja pe kita lang. Ya. Mungkin e jadi semacam pertanyaan. Tapi iakap kami lang kurangi ukurta si sangana bergumul, bage ka pe lang kurangi bahwasana memang tetap lit tanggung jawabta i tengah-tengah kegeluhen bergereja. Adi manjar-anjar ndai siperdiateken kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas minggu sendah enda, lit piga-piga ia cataten si pemena kel, ia menarik. Joas, sekalak raja si memerentah kitik umurna nguda denga, 7 tahun. Janah singet sopene lit sekalak Ratu Atalia si berkuasa 6 tahun dekahna ketika anakna Raja Ahasia mate. Janah cataten si cukup jelas bas ogenta ndai pe ikataken i bas ayat 7, Ratu Atalia enda seh kel jahatna. E maka tupung paksa si e pe, Raja Joas enda ibuniken nge. Seh maka i bas waktuna Joyada, imam si mbelin ras piga-piga teman si tetap setia man Tuhan, bage pe setia man raja, dungna nangkuhken Raja Joas menjadi raja. Kekelengen ni Tuhan, sepanjang pemerintahen Ratu Atalia, kepeken fungsi Rumah Pertoton enggo isalihken. Bahwa mbue alat-alat i bas Rumah Pertoton e ibuat, bahkan bage kata ndai pe, icedaken Rumah Pertoton e, janah barang-barang si badia si lit i je ipake guna ersembah man Baal. Cuba kapndu entisik sibayangken enda. Uga situhuna mirisna kondisi keadaan paksa ketika Raja Joas i bas ukur si lit ras tanggung jawabna bage pe kinitekenna man Tuhan i bas ia memulai mbenaken mpekena Rumah Pertoton. Menarik, Joas memiliki orang-orang yang begitu taatnya kepada Tuhan, salah sadana emkapken Imam Yoyada. Kekelengen ni Tuhan, peranan Yoyada, ya, Joyada begitu amat belinna i bas kepemimpinen Raja Joas, terlebih i bas tetap dalanken perentah Dibata, sehingga singet 40 tahun dekahna Joas memerintah Israel, Juda, Jerusalem, dia mampu karena ternyata ada orang-orang di sekitar yang tetap setia dan takut kepada Tuhan. Catatan si peduaken, Menarik. Adi ndai sinen kepeken ukur si lit, semangat, kiniteken, dorongan, rupana tantangen tetap lit. Nterem ka nge jelma banci jadi labo bagi pengukuri, tah si mehuli e pengukurina. Enda nde sidah i bas pengalamen pembangunen mpekena mulihi Rumah Pertoton enda. Bahwasana dahin e iendesken man kaum Lewi, sebab memang e kin salah sada tanggung jawab suku enda, e mekap guna banci menjaga Rumah Pertoton ras pe ndalanken kerina ibadah si lit i je. Tetapi nyatana sidah ndai ketika iendesken tugas e man bana, ternyata ipelaun-launna. Adi mungkin istilah si genduari enda, la lit semacam dorongen, la lit semacam tanggung jawab, atau seakan-akan apa urusanku, begitu. Padahal sesungguhnya, sebagai seorang imam atau kaum imam atau Lewi ningen e, situhuna la patut bage carana rukur. Tapi, ya, itulah kenyataan. La terpungkiri mungkin di tengah-tengah kehidupan, tapi lit nge bahwa tanggung jawab dahin e la sembaba ras uga kita ndalanken pelayanenta. Si erbahanca, ya, ternyata kembali betapa menariknya kepemimpinan Joas, dia cepat kontrol. Ya, lang bicara kap ndundai la kaya mediate, tapi kinatana, Joas sangat peduli tentang pembangunen mulihi Rumah Pertoton e. E maka minter idatna bahwa kepeken harapenna e banci pedas idungi, tapi kepeken ipelaun-laun, e maka itegurna. Menarik, teguran itu pun tepat kepada sasaran. Si tegurna adalah Imam si Mbelin Joyada. E maka minter lit respon, semaka ibahan sada rancangen si mbaru bahwa iulihi dahin e ipeseh kerina ku rakyat, ku kerina bangsa Israel, alu erbahan sada peti itama i bas pintu gerbang, janah i je me itaruhken kerina rakyat bangsa Israel persembahen si dalam artian adalah pajak bagi si enggo iaturken oleh Musa i tengah-tengah kehidupen kalak Israel ndube. Janah enda me iulihi, ikerjaken oleh Raja Joas i bas instruksi si isehken oleh Imam Joyada. Kekelengen ni Tuhan, bujur kal sikataken, i bas kehidupenta enda ternyata jelma si nterem, rakyat si rulo, bersemangat, bersukacita, sebab ietehna nge kepeken kai tanggung jawabna i bas kehidupen sebagai bangsa pilihen Tuhan, terutama ceda kal nge situhuna atena Rumah Pertoton enggo ceda i bas masa pemerintahen Ratu Atalia, janah i bas situasi paksa si e, mungkin ia la banci ngerana kai pe, tapi puji Tuhan ada Raja Joas si membenahi kehidupen e sendiri. E maka mungkin bage kata ndai situhuna enggo bas pusuh ukurna guna banci kai ban kami nandangi Rumah Pertoton. E maka ketika lit momo e ipeseh ku tengah-tengah kehidupen bangsa enda, ergiah-giah ia kerina naruhken persembahenna i bas peti si enggo isikapken. Janah setep-tep warina, ibuat peti ndai, ibuka, ibereken man si ertugas guna ngaturken duit e. Tep-tep wari, lit lalap isi, janah simpar tuhu-tuhu. Sehingga benar, la ndekah pembangunen e erdalan. Janah bage kata ndai, ipilih me kalak si ndahiken pembangunen ndai, rikutken keahlian masing-masing. Janah iaturken kerinana. Puji Tuhan, iba, iba. Persembahen si enggo ipepulung guna pekena Rumah Pertoton lit ibana. E ngatakenca berarti begitu besar respon tanggung jawab kerina nge bangsa Israel guna mpekena-kena Rumah Pertoton. Tinggal genduari uga pemimpin itu mampu memberdayakan potensi-potensi si lit i tengah-tengah perpulungen e. Bagin-bagin lit, ada pemimpin, ada yang bekerja, ada yang berjalan, ada yang mengumpulkan, ada yang membangun. Wah, seluruhnya adalah ringring i bas sada kula, seh maka pajek rumah pertoton e. Terpuji Tuhan, ibana iendesken mulihi ku raja ras ku bas imam Joyada, janah raja ras imam pe makeken ka e guna terus memperlengkapi perlengkapen alat-alat, barang-barang, baskom-baskom guna rumah pertoton ndai. Luar biasa. La lit situhuna si metahat, sebab seluruhnya ternyata anak-anak Tuhan memiliki responsibility yang besar, tanggung jawab si mbelin mpekena-kena rumah pertoton. Lebih kurang 20 tahun kami menjadi pendeta i tengah-tengah gerejanta GBKP. Janah seumur geluhku, genduari umurku jalan 47. Kitik-kitik nari enggo kuidah uga pembangunen i tengah-tengah gerejanta GBKP secara khususna. Setiap bangunen demi bangunen gereja si ipajekken i bas ingan, mungkin i bas pelosok seh ku bas ingan si rame, si nterem, kota besar, la pernah terulang. Bagi target si iarapken oleh perpulungen, runggun, rikut ras panitia, pada saatnya boleh dikerjakan dan berhasil dibangun. Janah siidah, i ja nari kerina e adalah dari seluruh jemaat, mulai dari lokal, runggun, klasis, seh ku bas sinodal, pajek gereja. Puji Tuhan, bage me iakap kami malemna ateta. Janah tanggung jawab si terbelinen adalah uga kita banci ka bangunen si enggo lit, rikut ras perkakas si enggo ka lit, pe terus harus ijaga. Janah siinget ka nge bahwa perlu irawat. Siinget ka me maka i bas sada paksa banci ka nge ia ceda, atau banci ka nge mungkin ia bene ras si debanna, mungkin rikutken situasi. Yakin kami, oleh karena jemaat i bas ketedehen ate, kekelengen si lit, tupung e ielaken man bana uga kita banci terus mpekena-kena rumah pertoton e, aku yakin pasti ada semangat si erburak-burak guna ikut muat bagin i bas bagin-bagin si lit i basa, i bas mpekena-kena rumah pertoton. Kekelengen ni Tuhan, i bas ogenta ndai pe banci siidah uga belinna situhuna rumah pertoton enda maknana i tengah-tengah kehidupen kalak Jahudi, i bas pengalamen Yesus si merawa nunggalingken kerina meja-meja kalak si erbinaga i bas rumah pertoton. Iakap kami enda pe jadi kritisi tentang fungsi rumah pertoton. Si dalam tanda petik, mungkin terakhir enda pe megati ka nge enda siidah. Adi kami memandangsa enda secara kacamata baru, tek kal kami fungsi gereja genduari siidah bukan hanya ibadah semata. I bas piga-piga pelayanen si ilakoken kami, ntah pe si idahi kami bas piga-piga ingan di luar gerejanta GBKP, betapa bueken kal genduari fungsi gereja, salah sada e mekap ingan erlajar untuk anak-anak, ya, iberdayaken e. Bage ka pe ingan perjumpan kaum ibu, kaum bapa, para lansia. Janah kerina e memang i bas aras peningkaten spiritualitas, i bas erbage-bage materi-materi si isehken man bana. Sehingga gereja labo hanya buka sekali untuk seminggu, tetapi banci beroleh ulih i bas sada minggu e. E maka padat karya situhuna fungsi gereja. Janah idah nge uga perawaten-perawaten e pe terus ikerjaken, kebersihenna, keindahenna, sebab gereja itu adalah gambaren sesungguhna hidup jemaat. Bage pe ndai siidah uga upaya Nehemia membangun tembok Jerusalem, ya, si enggo runtuh. Inget i je lit sada pesan, kerina tutus erdahin, soni arap 52 wari selesai bangunan itu. Endam perenungenta i bas kebaktin minggu enda, piga-piga cataten si akap kami perlu jadi garis bawah. Seluruh jemaat punya hati, punya beban, punya tanggung jawab. Seluruh jemaat bersinergi bersama, ada pemimpin yang boleh memiliki visi dan misi, si ngaturken uga kin pendalanken aplikasi guna mpekena-kena rumah pertoton, tidak ada yang mustahil. Bagi Nehemia, membangun tembok Jerusalem selesai 52 wari. Ning kami la lit si metaat, Dibata tetap engkelengi gerejana. Tuhan masu-masu. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, keleng atendu tetap mpegegehi kerina perpulungenndu. Semaka tupung lit dahin si idahiken bage pe lit program-program si bakal ikerjaken. Adi kerina ertutus ate ras lit pemimpin si mampu memiliki visi ras misi, guna banci mengaplikasiken tahap demi tahap kai si man kerjanken. Nyatana dahin e la lit si mberat, menahang, bahkan simpar pe. Seh maka lit iba guna banci ka ngelanjutken dahin-dahin si debanna. Bagem iakap kami kelengna atendu nandangi gereja kami, gereja Tuhan, terkhusus GBKP kilometer 7, Tuhan si masu-masu. Pekena-kena rumah pertoton adalah tanggung jawab kerina jemaat. Malem ate kami. Termulia Kam Dibata Bapa si sembah, sebab Yesus Kristus reh kami ku adep-adepenndu si badia. Amin. Mari, raduken kerina kalak Kristen i bas kena paksa ras ingan i babo doni enda, siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga. Perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Meriah ukurta, i bas kita erkebaktin, sisehken persembahen pengataken bujurta buah kinitekenta man Tuhan. Kata Dibata si jadi pergegeh man banta, kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si pehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinenna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata. Tupung si pepulung persembahenta ras kita rende. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ngataken bujur kami man bandu, arah persembahen kami enda. Aloken ras ipasu-pasundu, terpujilah gelarndu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Mari ras kita ertoto ku bas pertoton persembahen bage pe syafaat. Ertoto kita. Kam Dibata Bapa kami si erkuasa, si erkeleng ate man kami. Ku Kam kami ernalem. mindo gegeh, kepentaren, bage pe ukur si tetap. Gelah kerina kai si jadi tugas tanggung jawab kami pe tetap meriah ukur kami ndalankenca. La kami iolang-olangi oleh erbage-bage situasi bas kehidupan enda, anem gia sekali mbue nge si ngolang-olangisa. Tapi tetap ukur kami maju terus i bas ngelakoken si ngena ateNdu. Bujur Bapa, meriah ukur kami pe arah kebaktin enda. I tengah kebaktin enda, ipersembahken kami ka sada bagin si kitik pemere Tuhan man kami. Enda pe tek kami jadi persembahen si merim, si ngena iakap Kam, jenari pe i bas pasu-pasuNdu ipakeken lako pebelangken beritaNdu si meriah arah pelayanen gerejaNdu. Seh maka ertambah-tambah pe kalak mpermuliaken Kam, ngakuken Kam Tuhan Dibata jadi Juru Selamatna. Bage pe toto kami tetap kerna kegeluhen si idalani kami genduari enda. I bas paksa pandemi COVID-19, seh kami genduari ku bas masa new normal, alu ngertikenca uga kami memiliki paradigma baru, perilaku hidup yang baru i tengah-tengah kegeluhen si bagenda rupa. E maka Tuhan labo menukah, mengubah erbage-bage karakter, tetapi tek kal kami. Situasi e pasti akan memaksa kami guna berubah, janah lebih asa si e, kepentaren ukur kami si lit tuhu-tuhu njemba kami guna berubah. Bujur Bapa, e maka pertoton kami pe jaga kawali kami kerina, terkhusus keluarga besar GBKP kilometer 7 enda. Kerinana, orang tua kami lansia, saitun kami kerinana, Moria, Mamre, anak-anak kami si nguda Permata, anak-anak kami KA, KR, kerina kami Tuhan. Jaga kawali kal kami, i bas kami pe berupaya terus menjaga kawali diri kami, lebih asa kengasupen kami, Tuhan tetap masu-masu kami, terlebih membentengi diri kami, gelah kami enda tahan guna ngadapi virus COVID-19 enda. Bage pe tetap ertoto kami, piga-piga kekelengen kami si terpapar virus enda. Tuhan, mindo kal kami dadaken tanNdu si melias, petetapNdu ukur kinitekenna, semangat ia. Seh maka ukur si ergiah-giah, hati yang gembira adalah obat, bage ka pe rikut ras tambar, bage pe perawaten si idalanina, setia ia ndalanisa. Kerina pe si ngerawat ia, bage pe si ndampingi ia, sampati kal Tuhan. Gelah i bas keleng ateNdu, itambarina kekelengen kami enda, ilayanina kekelengen kami enda, sehingga e menjadi kekuaten man bana, sehat ia. Kerina keperlun-keperlun pe, terlebih kerna dana guna si e, tek kal kami Kam Dibata Bapa kami si bayak. CucurkenNdu kerina kai si niperluken senina turang kami. Bage pe, tetap ertoto kami nandangi kerina perpulungen. I bas situasi pandemi enda terkhusus mbue dahin-dahin kami, si ndube banci idahiken kami, tapi genduari harus kami rukur dahin-dahin kai ka tole banci ilakoken kami. Sampati kal kami, berekenNdu kinigenggengen man kami, i bas kami membuka usaha-usaha baru. Seh maka, mbue tantangen la erbanca kami surut, tapi justru arah e erbuena kami erlajar, janah semakin kami memiliki hati yang rendah, kami yakin Tuhan tetap memasu-masu kehidupan kami. Setiap hal la lit si berlalu sia-sia. E maka Tuhan, pasu-pasuNdu kerina pendahin anakNdu, kerina si niperlukenna cukup. Bage pe kerina serayanNdu, pendeta, pertua, diaken, rikut ras emeritus kami. Kerina kami pe tetap ngadep-ngadep perpulungen kami, adi la anem gia la kami pejumpa pedempak ayo, tapi i bas media sosial si banci ipake kami, subuk arah telepon, WA kami, bage ka pe mungkin arah media sosial si debanna, isapa kami perpulungen guna banci kami saling menguatken. Bujur Bapa, bayak kal kami i bas keleng ate, sehingga situasi enda la jadi kebiaren man kami, la kami talu. Enda me dage pertoton pengendesen kami. Pemerintah kami pe tetap iendesken kami, ia pe kerina tetap pentar, terlebih ibegi kami berita enggo lit vaksin si itemuken guna banci nambari atau pe erbanca imun tubuh kerina rakyat enda. Tuhan, mindo kal kami gelah pemerintah kami pe berhikmat, pentar ia, janah keperlun guna ngelitken vaksin enda pe perlengkapindu, gelah kerina rakyat ise saja pe, la memandang kelas, rupa, golongen, suku, ntah pe agama, tapi banci idatken kami vaksin enda i bas waktuna, janah sabar ka kami. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, keleng atendu tetap man kami kerina. Sebab reh kami mindo i bas sada gelar si ngkelengi kami, Tuhan Yesus Kristus, pematang tuah geluh kami. Amin. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo mereken kepercayaen man banta guna njagai ras mpebadiaken rumah pertotonNa. Nggit nge kam ngergaken pendilo Dibata i bas geluhndu? Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiren Dibata i tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan arus sikap jadi kesaksin nandangi keleng ate Dibata nandangi kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jabap majekken rumah pertoton Tuhan, gelah idah kalak keleng ate Dibata i bas doni enda? I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras kita rende. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahndu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, katandu si man kelemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgandu kap perayaken. Kawali kami, o Tuhan, alu geger ras kuasandu si mbelin, ola ngila kami idur si setan, si atena ncedaken. Damendu gelah tetap kuarapken, ban kelengndu ngenca kap kami atan, bengket ku bas kesangapen. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah kam, jadilah saksi Dibata guna tetap ngasup kam njagai, engkelengi ras mpekena-kena rumah pertotonNa. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta Tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Guna nutup kebaktinta, mari ras kita ertoto, toto kita. Ersemulih kami ngataken bujur ku adepenNdu Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, gejap kami, KesahNdu si Badia nemani kebaktin kami, benar-benar sipendungi nanggo erdalan alu mehuli. Bage pe enggo ialoken kami kataNdu Bapa, Kam si masu-masu i bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak. Toto pe kami kerna kerina kami si muat bagin i bas kebaktin enda, Tuhan si masu-masu. Malem ate kami, tetap terpuji gelarNdu si badia. Secara khusus ertoto pe kami kerna liturgis kami, diaken kami si maba, Kam tetap si mereken pasu-pasu, bage pe naras ras keluarga tetap pasu-pasuNdu, gelah tetap dahikenna dahin si enggo iapeken bana alu mehuli, terpuji gelarNdu si badia. Rikutken pe kerna pendeta kami si ngunahken kataNdu, Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken kesehaten ras keriahen ukur. Gelah alu bage Bapa tetap idahikenna pelayanen i tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe naras ras anak-anak, Tuhan si masu-masu, gelah arah kemahenNdu enda pe, arah keluarga pe kerina tetap terpuji gelarNdu si badia. Tisik nari sirang mulih kami i rumahNdu si badia enda nari, Tuhan si masu-masu kami. I bas aktivitas kami i bas minggu enda pe Tuhan si masu-masusa. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ngadap dingen aloken pertoton kami. Amin.